Kita kasih 4 kamu. Kita kasih 4, kita kasih 4. Makasih Bang. Ya. Roni selangkah lebih dekat bertemu juri dengan silver tiketnya. Apa kabar? Baik. Nama saya Roni Wigas Kristianturi. Roni panggilannya? Roni. Roni dari dulu rambutnya begini ya? Iya dari SD nih. Nggak berubah-berubah? Nggak berubah. Soalnya jidatnya lebar. Kamu sedikit-sedikit kayak ada oncenya dikit. Ada oncenya? Ada oncenya sedikit ini. Dikit. Ini kayaknya kalau dengar ngomong suaranya agak Soalnya unik kalau beli nih, ngomong, Ngeces, adanya. ngeces ya. Tapi Treble. tipis gitu loh. Motivasinya apa ikut idol? Motivasinya mau membanggakan orang tua sama nunjukin kalau suara saya nggak aneh kayak mereka bilang. Siapa yang bilang suaramu aneh? Suara kamu tuh, kamu ngomong ini udah pakai head voice loh kamu ini sebenarnya. Udah di atas loh tekniknya ya. Banyak yang bilang. Tuh kan? Aneh gitu? Iya. Anehnya Ya. Waktu ngomong atau waktu nyanyi? Waktu nyanyi. banyak kan yang bilang aneh tapi suka atau aneh tapi mereka Aneh. nggak suka? Kayak misalnya lomba kan menang. Tapi banyak yang bilang kok bisa menang suaranya kan aneh kayak gitu. Apa-apa. Dulu pengen mampu kok semua orang juga bilangnya suaranya aneh tapi bagus. Ya. Oke, mau bawa lagu apa Ron? Astaga dari Ruth Sahanaya. Oke, ya. Sementara yang lainnya hidup seenaknya, seakan waktu takkan pernah ada habisnya, hanya mengejar kepentingan diri sendiri, lalu cuek akan derita sekitarnya. Oh astaga, apa yang sedang terjadi? Oh astaga, entah mengapa semua ini melangkah mudah, sudah tak mau lagi peduli, mudah putus asa dan kehilangan arah. Oke. Ini versi baru dari Astaga. Ini apa? Orang itu mungkin aneh yang dimaksud, itu aneh unik. Unik, Bukan bukan aneh. aneh. Makanya aku tanya anehnya tadi di banyak yang suka apa enggak? Soalnya waktu aku nyanyi muka mereka mengkerut. Ya karena vokalmu nggak biasa. Ya karena vokalmu tuh sesuatu tinggi di range yang orang nggak bisa gitu. Dan loh. ini teknikmu itu bener banget loh. Kamu awet nih suara kayak gini nih susah Banget, abis nih, banget, susah abis. banget. Itu kayak misalnya Prince kayak Could you be the most beautiful Itu apa nggak lagu itu? in the world? Enggak. Nggak, yang gue senengnya tadi makin lama nyanyi, gue Makin santai. Makin bisa menarik menikmati. gitu untuk didengarkan. Aku seneng banget, seneng banget. Ini sangat menyenangkan ketemu dengan peserta yang punya kemampuan, yang punya karakter seperti ini, menyenangkan sekali rasanya. Ya. Makasih. Suara kamu nggak aneh kok. Suara kamu tuh unik. Unik yang jarang dimiliki banyak orang. Jadi kalau kamu dibilang aneh, suruh ketemu kita aja. Makasih Bunda. Iya, suara kamu akan aneh kalau tadi udah nyanyi soundnya begini tapi fals-fals. Tapi ini enggak gitu. Kamu walaupun nyanyinya uniknya begitu, tapi kamu tetap note-note-nya apanya semua tuh bener dan itu kelebihan kamu gitu. Yuk kita buat. 1, 2, 3. Udah, tak kasih. Kita kasih 4 kamu. Kita kasih 4, kita kasih 4. Makasih Bang. Ya. Makasih Bunda. Gue kalau tadi misalnya no. Makasih semuanya. Thank you Ron. Thank you Ron atas hiburan yang keren. Oke? Keren.